Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, yiem tin-dorngh mangc njiec, lungh ndiev buangh nzaeng zuiz. Ninh hnyouv mun haic mbuo zoux zuiz, weic mbuo maaic muangx waac. Ziouv daaih nyei hnoi gengh taux faaux, baamh mienh Ziouv leiz gorx Ziouv Tin-Hungh. Zoux kungx morngh nyei sic maiv benx, taux wuov hnoi ziouc maiv hiuv meih. Baamh mienh aengx ganh hnyouv, hnamv zoux jienv zuiz-mingh, Ziouv zuqc nzauh jienv jauv. Taux lungh hnangv kaux ndau yaac aav, Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Tov mbuo dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih, sienx wuonx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi, Ziouv duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz gengh haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc, za'gengh longx hnyouv haic. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz laaix. Za'gengh ga'kengv aac, Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yietv bun ndau. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yietv bun ndau yaac bun fin-saeng, gauh liemh fin-saeng oc, zorqv yietv oc, fin-saeng aac. Oc, baengh orn nyei, baengh orn. Tongx nimc mienh muoz zungv, tongx nimc mbuo yietc zungv juangc jienv zoux gong nyei mienh. Tengx jienv fin-saeng nyei qiex mv lauh longx aqv. Nor yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yietv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc yiem naaiv. Ih muonz se 5 hlaax orqc, 5 hlaax saeng-9, 2025 mbuo nzuonx daaih buangh. Jaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou mv baac ih muonz mbuo maaih biei dauh oc, orqc, zanc fin fin-saeng mv duqv bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv oc, gorx-kaeqv. Cingx yie laah, ndau wuov zanc fin fin-saeng gorngv ninh maaih deix gong mingh norm baav dorngx nor, ninh gorngv nziex internet mv nangc mbienc bei nor, ninh cingx daaih mv haih caux mbuo cuotv ih muonz naaiv. Laaih naaic gaax meih nyanc fu'jueiv mbiaatc naaic fai qiex nor, njorqc njorqc nyei laaih, qiex mv nangc yaac. Weic zuqc maaih camv nyungc gong jiex daaih orqc, maaih camv nyungc gong nyei liuz, maaih orqc, jiex daaih maaih dorng jaa nyei yinh orqc, maaih nzuonx seix nyei yinh, liuz aengx jangv jangx mbenc jangx m'jangc dorn wuic orqc, liuz ba'laqc gorngv waac camv, nauc camv. Liuz jienv naaic qiex nzengc nyei orqc, naaic nor se qiex nzengc se weic orqc, gorngv waac camv oc, gorx-kaeqv. Yie laaic duqv gorngv ndau wuov, buatc mbuo mingh mbatc mbiauz, caa mbiauz la'haaix, ndiev ndopv buonv mbiauz la'haaix, nyanc mbiauz camv haic, se hnangv nor fai mv zeiz haac, mv zeiz nyanc mbiauz camv zinh ndaangc saah? Mv zeiz mbiauz mbungv baav oc, mv zeiz nyanc mbiauz camv, nyanc, gorngv waac camv, nyanc jienv zuiz oc, nor gorngv nyanc jienv zuiz nor, nyanc mai wuov camv haic. Oc, yaac bun fin-saeng duqv caux jienv mingh nyei oc, mingh wuov m'jangc dorn wuic fin-saeng maaih hnyouv gauh taan deix fai oc. Oc, wuov gorngv taux lai jien fin-saeng nyei qiex mv njang se wuov, lai jien nziex mbuox yie gorngv, m'dauh naaic mv haih zorqv mbiauz lorqc, kungx zorqv mai hnangv, microphone hnangv. Za'gengh hnangv nor, haiz ninh qiex ziouv, mbiauz, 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 ndiev ndoqv, heuc mienh nauc, qiex mbui. Zinh ndiouh haic oc, mbuo m'jangc dorn gengh ndo wuov lorqc haic, liuz caux jienv yiem caux jienv hoqc maaih 60 lengh laanh orqc. 70 nyei oc, fin-saeng. Oc, 72 laanh oc, gengh camv deix nyei liuz aeqv, duqv juangc jienv hoqc liuz juangc jienv ndo wuov nyienz camv nyungc nziaauc nyei jauv, zoux benx guanh ndo wuov aengx duqv juangc jienv ndo wuov buonv njang gongx oc. Camv nyungc nyei, nyienz beiv dorng laaix, benx jiu tong doic liuz juangc jienv ndo wuov daux gaux weic doic aengx juangc jienv hoqc Ging-Sou laaix. Wuov gorx-kaeqv caux guv liemh fin-saeng mv gorqv-fiqv haah, yie mbuo mv mueic jieqv yie mbuo haah. Gorqv-fiqv gau liuz, gorqv-fiqv gau mv baac mv noic duqv taux orqc liuz, mv baac za'gengh a'hneiv weic zuqc hiuv duqv fin-saeng ceng a'hneiv gau zungv jiex qaqv heuc nduov qiex mbaaix nyei orqc. Naaiv se yie mbuo mv duqv taux mv baac yie mbuo buatc deix nyei, buatc fin-saeng mbuo baaux nzung longx gau, buatc jangc dorn yietc zungv za'gengh a'hneiv gau lorqc. Laaih yie mv baac gorqv-fiqv gau lorqc, ndo wuov weic zuqc gong camv haic, weic zuqc yie mbuo lamh taux mv norm leiz-baaix, taux mv norm leiz-baaix naaiv, yie mbuo maaih yie mbuo dienx taaih nyei wuic nor zuqc mbenc za'gengh haiv mingh haaix ndau orqc, za'gengh nyauv nor, ziex bung ziex louc nyei. Hnamv jienv gorngv mingh hnoi, mingh taux yietc hnoi fai liuz aengx deix nqaang nzuonx fai nor, ndongc haaix gengh mv haih mingh. Gengh gorqv-fiqv gau lorqc, yie duqv mbuox ndo wuov Sananc, San Cing oc, San Cing fin-saeng, ndo wuov mbuox gorngv oix mingh nyei mv baac za'gengh haiz mv haih mingh aqv. Za'gengh haiz gorqv-fiqv gau lorqc nor, zuov jienv mangc mangc mbuo fangx hnangv. Buatc mbuo mbatc mbiauz la'haaix, juangc jienv baaux nzung la'haaix, nyienz haaix nziaauc la'haaix, gengh se jatv haiz maaih qaqv gau. Laengz zingh Tin-Hungh aqv nor, zuov dinh hnyangx oc, zuov dinh hnyangx mbuo aengx maaih nyei. Dorn wuic nor haaix dauh haih daaih duqv yietc zungv caux jienv daaih oc. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Nor fih hnangv nyei oc, mienh muoz aengx zorqv yie bun taux mbuo yietc zungv oc, aengx zingh mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, liuz zuqc yietv zuqc nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Fih hnangv nyei mienh muoz, mbuo bieqc, mbuo duqv bieqc daaih deix nor, tov mbuo fih hnangv nyei oc, chia sẻ zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv oc, muangx Ging-Sou oc, ga'kaeqv. Tengx jienv chia sẻ oc. Yie buatc ziex dauh yie naaiv, laaih naaiv maaih, yie buatc maaih ziex dauh mborqv nzaangc yie naaiv, ndau wuov dauh liuz lauv yie naaiv ninh gorngv oc, zorqv yie bieqc daaih fin-saeng lorz haaix oc, se longc hnyouv oc, yaac maaih dauh miqv miqv deix ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic oc. Za'gengh laengz zingh fin-saeng lorqc, ndau wuov zinh ziang maaih dauh dorc ndau wuov naaiv kuon nyei maa oc, ninh gorngv ih muonz cuotv dienx taaih fai zuov jienv buatc mv gaengh taux fai lorz maiv buatc niaa, ninh gorngv mbuo zuov dangh oc. Ninh gorngv mv gaengh taux zoux, naaiv zoux dorc, naaiv zoux dorc. Gengh laengz zingh lorqc, mbuo maaih hnyouv gan dienx taaih, dienx taaih mv gaengh cuotv mbuo yaac lorz jienv. Caux daaih mbanc toi namc nguang ninh mbuo ninh gorngv, o, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Ninh gorngv laengz zingh. Laah za'gengh maaih camv dauh nyei, caux dauh Fo Lingh Stacy oc, yiem wuov Saeqv Jaax ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh ndau wuov fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Hnangv nyei nor, fih hnangv nyei oc, mienh muoz, a'hneiv nyei oc, zipv mbuo dauh dauh bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mv gunv yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Zeiv Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^se, naaiv lungh ndiev oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih, mv gunv ih muonz nyei fai nqa'haav mbuo aengx bieqc daaih se laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dauh dauh zimh jienv Iu-Mienh dienx taaih, zimh jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac weic ceix mbuo nyei sienx fim bun mbuo haih nitv fatv hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, hnangv Tin-Hungh hnamv haic meih caux yie nor oc. Hnangv naaiv nor, jiex daaih mbuo aengx bun deix dien ziangh hoc, fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac maah oc. Hnangv naaiv nor, yie fuqv fin-saeng aac, hnangv nor jiex daaih yietc norm leiz-baaix maaih deix nyungc jauv-louc jiex daaih. Dauh dangh yie daauh nyungc tov wuov a'hneiv wuov liuz lakv oc, haih hoqc duqv siang-nzaangc daaih caux jienv wuov fiev naaiv siang-nzaangc, siev jienv wuov Aa^me^li^gaa mienh nyei waac siang-nzaangc. A'hneiv oc, bun cing gorngv gengh longc hnyouv haic zimh lorz Tin-Hungh nyei waac liuz hoqc hiuv nyei jauv. Oc, wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem norm leiz-baaix dongh jiex daaih se gauh camv jiex se ndau wuov duqv tengx wuov lomh njien laangz nyei mietc lunx mienh caux wuov ndien fin-saeng, mbuo nyei fu'jueiv, caux jiu-baang camv dauh juqv dauh jiex wuom nyei leiz, yiem wuov yie mbuo nyei jiu-baang weic zuqc wuov fin-saeng mienh ninh nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem mingh aeqv, buatc wuov camv dauh ninh mbuo gengh duqv jangx taux ninh mbuo ganh nyei maengc aqv. Jangx taux ninh mbuo nyei maengc gengh zuqc ziangh-zienx nyei gan Tin-Hungh nor, ndau wuov maaih ninh i dauh sieqv dingc hnyouv jiex wuom nyei leiz liuz, maaih ninh nyei nziex jiex wuom nyei leiz, maaih jiu-baang mietc lunx mienh jiex wuom nyei leiz caux jienv dongh wuov fin-saeng mienh dorh nyei mietc lunx mienh wuov, bun cing taux gorngv wuov, mv zeiz gorngv weic fin-saeng mingh caux Tin-Hungh yiem liuz ninh mbuo tuix bouc, mv baac weic fin-saeng mingh caux Tin-Hungh yiem ninh mbuo gauh jangx taux ninh mbuo zuqc mbenc ninh mbuo ganh nyei maengc. Yaac buatc mienh lunx mienh gauh jorm hnyouv liuz, daaih juangc jienv zoux leiz-baaix, baaux nzung ceng Tin-Hungh la'haaix, baaux lengc jeiv nzung la'haaix. Se benx nyungc longx nyei jauv aqv. Jiex daaih wuov longx haic se duqv wuov mingh juangc jienv wuov mienh m'jangc dorn mbuic oc, yiem wuov mbuo dongh hnyouv gorn bung aengx caux wuov ong gorn mienh yiem mungv naaiv bung juangc jienv horpc fim dongh eix nyei koi wuic ceix sienx fim. Benx nyungc longx nyei jauv oc. Meih mv nqemh meih, mv nqemh yie liuz, mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv zoux Tin-Hungh gong. Maaih dauh wuov youz yiem wuov Namh Mongh wuov nzuonx seix, yaac buatc ninh mbuo wuov daaih tengx jienv oc. Mv gunv taux gorngv yiem dongh hnyouv gorn wuov bung fai yiem wuov ong gorn wuov bung daaih tengx jienv liuc leiz. Ninh mbuo caux ganh liuc leiz gauh camv oc, tengx jienv mbuo liuc leiz naaiv norm yinh fungx seix la'haaix. O, liuz naaic maaih fongc horc siang leiz-baaix dorngh naaiv hueiv naaiv ngiuh se jienv. Camv maaih camv nyungc longx haic oc. Norm leiz-baaix jiex daaih norm leiz-baaix gengh duqv camv nyungc haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv yietc norm leiz-baaix jiex mingh fai i norm leiz-baaix jiex mingh mbuo duqv maaih ziex nyungc nyungc bou duqv zoux oc. Mv gunv mbuo buatc taux Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc nyungc maaih deix nzauh nyei qangx, maaih deix njien-youh orn-lorqc nyei qangx, mv baac norm-norm qangx Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Ga'liemh fin-saeng ni maaih deix nyungc fienx jiu tong bun mbuo hiuv oc. Yie mbuo naaiv naaiv se maiv maaih haaix nyungc tiuv ndongc haaix, mv baac laengz zingh Tin-Hungh gorngv ih hnoi jiex hnoi longx nyei, jiu-baang doic yietc zungv yaac daaih longx nyei, laengz zingh aqv. Liuz caux jienv naaiv hneiv la'hneiv, ndo wuov, Taiv deic wuov fin-saeng ceng mbuo, fin-saeng fuqv mbuo naaic, ndo wuov, jiex naaic m'jangc dorn nyei wuic aengx gorngv taux yietc zungv gapv jienv m'jangc dorn, gapv jienv mv mangc haaix nyungc, mv baac mangc jienv ndo wuov Tin-Hungh nyei jauv, jiu tong, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv naaic hnamv daaih, mv zeiz hnamv la'gauh hneiv jiex naaic mv maaih oc. Buatc ndo wuov mbuo Giduc mienh ndo wuov gapv zunv dongh hnyouv nyei juangc jienv lorz Tin-Hungh naaic za'gengh a'hneiv gau. Liuz gengh naaic mbuo zungv horpc zuqc maaih norm orqc, yietc zungv mbuo Giduc mienh yietc zungv benx m'jangc dorn. Liemh Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Jaav-Zei Guoqv juangc jienv naaiv gengh longx gau fungc aqv orqc. Hnamv daaih taaih cuotv lorqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng oc, duqv aengx jiu tong deix bun mbuo hiuv taux orqc, yaac jiex daaih yietc norm leiz-baaix fin-saeng yaac duqv liuc leiz deix hnyouv gong-bou la'haic. Ga'kaeqv ni, ga'kaeqv maaih deix hnyouv fienx jiu tong siang deix bun mbuo hiuv fai? O laaih, yietc norm leiz-baaix se haiz longc hnyouv nyei duqv mingh taux ndau wuov Cun Liemh, Cun Liemh Ong orqc, ninh benx yietc dauh ndau wuov jiu-baang bieiv yiem ndiev Baang Ma'naa Naauh ninh duqv jiex seix naaiv. Laaih yie ganh nduqc daaih nduov jienv cie yietc hnoi njiec liuz naaiv zoux taux ndau wuov jiex liuz se yietc hnoi faaux haiz kouv, haiz kouv nyei. Mv baac se faaux daaih taux se haiz hitv kuonx liuz haiz Tin-Hungh mv baac tipv qaqv daaih longc hnyouv. Gorngv sin mau mv baac haiz gorngv mbuo hnyouv henv nyei, gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh. Yaac ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau wuov duqv mbenc norm dienx taaih nyei gong camv nyungc nyei, se sung nzengc aqv. Weic zuqc yie mbuo maaih nduoh laanh yiem nduoh fingx mienh daaih caux jienv caangh laangh. Norm baav fingx naaiv se yiem camv norm guoqv mv gaengh duqv daaih taux, mv baac daaih taux wuic naaiv mbuo se daaih yiem Janx-Maan nyei yaac maaih, Janx-Zei nyei yaac maaih, Janx-Laauv nyei yaac maaih caux jienv. Naaiv yiem dieh norm guoqv nyei yaac maaih daaih caux jienv naaiv haiz za'gengh laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih ziex dauh nyei mienh tengx jienv. Se gorngv mbuo ganh nduqc daaih mbuo zoux mv cuotv norm wuic naaiv, se maaih 22 fingx mienh daaih za'gengh haiz mv maaih nyungc wuic dongh wuov mienh camv daaih gorngv waac, meih ganh gorngv nyei waac, yie ganh gorngv nyei waac, yie mbuo oix zuqc mbenc gorngv maaih mbu'ziex fingx oix zuqc faan waac, maaih mbu'ziex fingx se mv zuqc faan waac. Hnangv naaiv waac Aa^lai Jiem fin-saeng meih yaac daaih, meih mv baac zuqc faan waac oc, meih tengx jienv faan waac. Aa^lai yaac daaih ninh oix zuqc tengx jienv faan benx mienh waac. Yiem mienh waac oix zuqc faan benx nduov canh-zeiv mienh nyei waac oc. Se gengh maaih ziex kang nyei. Yietc nyungc nor daaih haiz nyauv deix nyei, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh benx yietc norm wuic dongh mv pou-tong nyei wuic, mv hnangv pou-tong nyei wuic se gorngv ninh nyungc waac hnangv ziangx mienh mv zeiz. Naaiv gorngv ziex nyungc waac nyei oc, maaih ziex nyungc waac. Gorngv yietc nyungc waac, gorngv oix zuqc taan cuotv ziex nyungc waac nyei. Mbuo buatc ih jaax lungh ndiev juangc jienv gong zoux naaiv hnangv naaiv nor, za'gengh longx nyei. Laaih aengx ndau wuov tov box deix waac mbuox mienh muoz weic zuqc ndau wuov hnangv daaih laaih mv baac hiuv nyei oc, ndau wuov jiex daaih, daaih dongh norm leiz-baaix mv baac lorqc. Liuz nor ndau wuov maaih deix ndau wuov Laauh Guoqv nduov mborqv jaax wuov, nduov buonv jaax oc, nduov buonv jaax naaic se ndau wuov Laauh Guoqv nyei janx-baeng caux deix ndau wuov yie mbuo nyei haaix norm haaix guanh mienh, mv zeiz yie mbuo Janx-Taiv mienh oc. Naaic se benx ndau wuov ninh mbuo maaih guanh mienh fai ninh mbuo ging borqc yiem ninh mbuo guoqv, ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo buonv jaax fai nor hnangv. Liuz nor weic zuqc maaih mienh fungx ninh mbuo fangx daaih, ninh mbuo laaic gorngv nziex Janx-Taiv caux Janx-Laauv mborqv jaax mv bei nor, ninh mbuo gorngv, fin-saeng haiz korv-lienh nor mbuo daaih gauh weic ninh mbuo. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv mv zeiz oc, naaic ninh mbuo ganh nyei guoqv zaangc se maaih deix la'sic nyauv naaic, ninh mbuo nor hatc ninh mbuo guoqv zaangc hnangv. Naaic se yiem nitv fatv yie mbuo Janx-Taiv deic hnangv oc, mv zeiz. Tov mbuox mienh muoz gorngv mv zeiz naaiv Laauh Guoqv caux ndau wuov Janx-Taiv Guoqv ndau wuov mborqv jaax la'haic mv zeiz. Tov mbuox dangh weic zuqc maaih mienh bieqc hnyouv dorngc camv nyei laah, maaih mienh bieqc hnyouv dorngc camv nyei, ninh mbuo fungx fangx daaih, tov mbuox dangh. Lengc jeiv naaiv Janx-Zei mienh muoz lorqc, ninh mbuo nzauh korv-lienh haic aqv laai yiem ndau nitv Janx-Laauv deic deix. Yunh jiex. Bieqc ndau-kuotv fai bingx jienv oc, bieqc ndau-kuotv bingx ninh buonv domh yunh daaih fai. Ih zungv haaix norm fienx naaiv ga'kaeqv aac? O, maaih nyei laah, maaih nyei. Yiem nitv wuov Wiang Ganc, yiem nitv wuov, wuov fin-saeng ธนทัศน์ wuov. Orv, zingh haiz oc, naaiv ceng fin-saeng wuov bung oc. Yiem naaiv ceng fin-saeng, yiem maengx bung ziqc gapv, Janx-Laauv bung gapv jaaix. Mv maaih bung ziqc ndaaih, mv maaih bung ziqc ndaaih. Gengh maaih buonv jaax nyei oc, mv baac yiem wuov Janx-Lauv ganh caux Janx-Lauv nyei deic-bung ninh mbuo baeqc fingx buonv jaax. Haih cong, haih cong longx lopc nyei, yietc muonz yietc hnoi muonz. Naaiv se jiu tong bun mienh muoz hnangv naaiv nor oc, mv zuqc guei hnyouv mv zuqc nzauh oc, mv baac laengz zingh dongh guei hnyouv nzauh taux nzengc dangh gorqv-kaeqv fai a'laaix zuqc buonv daaih, mv maaih gorqv-kaeqv caux a'laaix naaiv dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz. Fih hnangv nyei, hnangv kaeqv gorngv yietc norm leiz-baaix jiex daaih i norm leiz-baaix yie mv duqv bieqc caux dienx taaih se weic maaih camv nyungc nyei gong, tiux mingh tiux daaih oc, tiux mingh tiux daaih nyei liuz, jangv jangv tiux dorngh oc, liuz aengx hitv njiec liuz deix norm leiz-baaix aengx tiux njiec hitv zingh maaih hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, maaih wuov FEBC Iu-Mienh dienx taaih oc, 17 fingx, 17 fingx oc, dongh wuov bieqc caux jienv bieqc wuic. O, 22 fingx oc, caux jienv daaih koi naaiv norm wuic nor, hnangv tov kuv liemh fin-saeng daux gaux weic naaiv norm gong caux jienv oc. Naaiv nor se ganh nyungc nor se hnangv naaiv oc, naaiv nor se ndaangc mbuo oix jiez gorn aengx borqv jienv Ging-Sou nyei waac njaaux oc. Hnangv naaiv nor mbuo ih muonz oc, yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc gorngv taux Tin-Hungh paaiv Ye^le^mi mangc gaax ih muonz nyei Ging-Sou hnangv nor bun mbuo duqv hoqc hiuv. Ndaangc mbuo oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac hnangv nor, tov kuv liemh fin-saeng daux gaux koi norm ziangh hoc yaac tov daux gaux weic oc, dongh wuov dinh norm leiz-baaix oc, dinh norm leiz-baaix maaih wuov dienx taaih nyei wuic oc, yiem Zingh Maix oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih, yie mbuo aengx duqv ih ndorm gapv jienv a'dangh oix juangc jienv muangx yaac fuqv fin-saeng njaaux Ging-Sou yie mbuo yietc zungv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en. Ih zanc yie mbuo yaac oix jiez gorn yie mbuo jangx taux diex norm leiz-baaix naaiv, nduov Zanc Fei fin-saeng mbuo, Wuonh Saeng fin-saeng mbuo yiem Taiv deic mbuo oix koi dienx taaih nyei wuic caangh laangh gong ziex nyungc mbenc gong nyei jauv. Ziouv aac, maaih 22 fingx naaiv za'gengh longx gau. Nduov bun kuv fienx haih gunv zoux gunv jangv jienv mingh, oix taux fingx-fingx mienh wuov. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz tov fin-saeng, tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo maaih qaqv nyei mbenc norm gong, caangh laangh norm gong, tov Singx Lingh ganh dorh yietc zungv caangh laangh nyei gong, mv nyauv haih mbenc sung naaiv weic zoux kuv fienx nyei gong haih jangv jienv hengv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv oix duqv Ziouv ganh dorh ninh mbuo yaac mv daan fin-saeng mbuo i dauh, mv baac dauh dauh dongh wuov bieqc wuic caangh laangh gong nyei mienh, tengx ninh mbuo yietc zungv hnamv daaih nyei jauv, caangh laangh nyei jauv yaac haih fih hnangv nyei dongh diuc hnyouv nyei, mv maaih doix-dekc haaix nyungc hlaaix maaih nyauv nyei jauv. Liuz caangh laangh gong yaac gauh haih mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv dorh orqc dongh yiem go daaih nyei mienh, ndaamv-jauv jiex mingh jiex daaih, yietc norm guoqv jiex yietc norm guoqv fai, tov Ziouv ganh goux jienv dauh dauh jiex mingh jiex daaih, mv gunv bieqc ciex ndaaix bieqc ciex ndau ni, zuqc jiex gapv-jaaix ni, tov Ziouv ganh beu ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo dauh dauh longx nyei, jiex yiem nyei taux nyei ziangh hoc, nyanc hopv lo haaix yaac tengx dauh dauh yaac mv maaih zorc guaix longx nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih zanc aengx tov Ziouv laengz jeiv nyei tengx jienv naaiv yaac fuqv fin-saeng njaaux Ging-Sou yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Tengx yie mbuo dauh dauh muangx nyei mienh haih zipv duqv Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc dorh daaih longc. Mbuo laengz zingh Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv dauh dauh oc. Norm ziangh hoc yie mbuo dorh ziepc Ziouv nyei en, mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou oc. Hnangv nor koi, jangx maiv duqv hnangv nor koi, koi wuov slide. Laengz zingh aqv, kaeqv faaux oc. La'kuqv mingh. Wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv cangx juangc jienv hoqc Ging-Sou haeqv dangh yienh aqv lorqc. Wuov, gorngv taux Tin-Hungh paaiv Ye^le^mi, taux Tin-Hungh paaiv Ye^le^mi, se mbuo duqv hoqc taux gorngv wuov yiem I^saa^laa^en Deic-Bung bun nqoi oc, liuz maaih jiex maaih wuov ndiev, liuz wuov ndiev bung benx Ye^lu^saa^lem, benx wuov naamh bung, doic jienv wuov Yo^si^yaa Hungh Diex zoux hungh. Liuz Yo^si^yaa Hungh Diex zoux hungh nyei ziangh hoc mbuo duqv buatc taux gorngv ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh, ninh gengh liuc leiz taux wuov I^saa^laa^en Deic-Bung, bun I^saa^laa^en Deic-Bung haih duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Liuz ninh gengh mietc ndau wuov miuc-mienv, miuc-fangx la'haaix, ninh mbuo baaix zienh la'haaix, buoqc zaangc zienh la'haaix, ninh gengh ndau wuov duqv dorh ninh mbuo nyei zienh la'haaix ndau wuov mborqv guangc nzengc liuz aeqv, ndau wuov aengx lorz buatc ndau wuov ziepc diuh lingc, lorz buatc Tin-Hungh nyei leiz-latc sou. Liuz ninh duqv doqc leiz-latc sou liuz, zuangx I^saa^laa^en Mienh duqv ndau wuov aengx duqv buatc taux ndau wuov Tin-Hungh nyei en dorh ninh mbuo. Mv baac ndau wuov zuangx ninh, ninh yaac hnyouv mun, ninh hnyouv mun taux ndau wuov I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh mbuox ninh gorngv ndau wuov Tin-Hungh oix dorh domh naanc zingh daaih taux ndau wuov Ye^lu^saa^lem, daaih taux I^saa^laa^en Deic-Bung, mv baac Tin-Hungh oix bun ninh ndau wuov jiex seix ndaangc. Liuz aeqv, yiem jienv norm qangx aqv, Tin-Hungh ziouc paaiv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Ye^le^mi, daaih douc Tin-Hungh nyei waac, weic gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh dongh wuov ninh mingh leih go Tin-Hungh, baaix miuc-fangx, zaangc zienh, mv zaangc Tin-Hungh. Mv deix jauv naaiv ndau wuov bun ndau wuov Yu^ndaa nyei guoqv muangx, gorngv taux Tin-Hungh oix daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv se benx nzutv zunv ndaangc bun mbuo duqv buatc deix bangc gorngv weic Ye^le^mi se ndau wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, dongh Tin-Hungh heuc daaih douc Tin-Hungh nyei waac, gorngv taux Tin-Hungh oix dorh domh naanc zingh daaih bun ndau wuov I^saa^laa^en Mienh, dongh wuov ndiev naamh bung wuov bung, I^saa^laa^en nyei guoqv, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo daaih mangc gaax Ye^le^mi se dongh haaix dauh orqc? Ye^le^mi se haaix dauh? Gorngv mbuo mangc yiem Ye^le^mi da'yietv zaang da'yietv taux da'faam yiemc mbuox mbuo gorngv, naaiv se Ye^le^mi nyei waac. Ye^le^mi se Mben^yaa^min Deic, Aa^naa^totv Mungv nyei yietc dauh sai mienh, Hin^ki^yaa nyei dorn. Benx sai mienh nyei dorn. Ye^le^mi benx sai mienh nyei dorn, ninh die heuc Hin^ki^yaa. Yiem Yu^ndaa nyei hungh, Aamon nyei dorn, Yo^si^yaa, zoux hungh 13 hnyangx wuov hnyangx, Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac. Ninh yaac duqv zipv doix Yu^ndaa nyei hungh, Yo^si^yaa nyei dorn, Ye^ho^yaa^kim, gunv nyei ziangh hoc taux Yu^ndaa nyei hungh, Yo^si^yaa nyei dorn, Se^nde^ki^yaa, zoux hungh 11 wuov hnyangx jomc taux 5 hlaax, Ye^lu^saa^lem Mienh zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc. Se mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, duqv gorngv jienv gorngv Tin-Hungh heuc Ye^le^mi se dongh Yo^si^yaa zoux hungh ndau wuov nyei ziangh hoc, 13 hnyangx, Yo^si^yaa zoux hungh 13 hnyangx, Tin-Hungh ginv naaiv Ye^le^mi benx yietc dauh mienh lunx mienh daaih benx douc Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, ninh duqv douc Tin-Hungh nyei waac yiem Yo^si^yaa zoux hungh nyei ziangh hoc, aengx caux Yo^si^yaa nyei dorn, Ye^ho^yaa^kim, Ye^ho^yaa^kim zoux hungh. Naaiv aengx ndau wuov aengx maaih wuov, aengx maaih dauh Yo^si^yaa nyei dorn aengx faaux daaih zoux hungh se Se^nde^ki^yaa. I dauh Yo^si^yaa nyei dorn duqv zoux hungh. Liuz aeqv, ndau wuov Tin-Hungh duqv dorh ndau wuov dingc zuiz nyei jauv daaih taux Yu^ndaa Deic-Bung, taux Ye^lu^saa^lem. Yu^ndaa se maaih i fingx, se yiem naaiv Ye^lu^saa^lem bung, naamh bung. Liuz aeqv, Tin-Hungh dorh wuov baqv bung nyei guoqv daaih zorqv Ye^lu^saa^lem, daaih mietc Ye^lu^saa^lem, zuqc guaatv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh Yu^ndaa Mienh mingh zoux nouh yiem wuov Assyria deic-bung. Naaiv se benx gorngv taux ndau wuov Ye^le^mi nyei seix zeiv nyei ziangh hoc oc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc, hnangv haaix nor ginv fai hnangv haaix nor paaiv ndau wuov Ye^le^mi oc. Ziouv paaiv Ye^le^mi, Yie duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Yie maiv gaengh zeix meih daaih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie hiuv duqv meih. Tin-Hungh, naaiv se ndau wuov Ye^le^mi fiev gorngv taux dongh wuov zanc Tin-Hungh heuc ninh wuov, Ziouv nyei waac daaih taux ninh, gorngv mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh ndau wuov maiv gaengh zeix meih daaih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie hiuv duqv meih. Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, Ye^le^mi ganh naaic zungv mv gaengh duqv benx haaix nyungc yiem ninh maa nyei ga'sie, zungv mv gaengh duqv benx gu'nguaaz, dongh yiem ga'sie nyei gu'nguaaz, mv gaengh maaih maengc yiem ga'sie gu'nguaaz. Tin-Hungh hiuv duqv Ye^le^mi ndaangc mi'aqv. Eix leiz se maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh zungv dingc ziangx wuov dauh dorn dongh heuc Ye^le^mi naaiv bun ninh cuotv seix, liuz Tin-Hungh zungv oix longc ninh mi'aqv. Tin-Hungh zungv oix bun ninh maaih maengc ziangh, liuz Tin-Hungh zungv dingc daaih bun Yo^si^yaa benx yietc dauh wuov gu'nguaaz yiem ninh maa ga'sie, liuz aengx duqv cuotv seix daaih benx Ye^le^mi, liuz Tin-Hungh ziouc duqv haih longc Ye^le^mi aqv. Naaic se mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov Tin-Hungh naaic ninh hiuv mbuo ndaangc. Mv gunv mbuo zungv gaengh yiem maa nyei ga'sie, Tin-Hungh zungv hiuv mbuo ndaangc mi'aqv. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se benx dongh naaiv hlo jiex Tin-Hungh dongh hiuv ndaangc nyungc-nyungc, maaih za'eix ndaangc nyungc-nyungc wuov. Jiex daaih da'nyeic gorngv, meih maiv gaengh cuotv seix, yie yaac ginv ziangx meih. Mv gunv ninh mv gaengh cuotv seix daaih benx wuov Ye^le^mi, Tin-Hungh zungv ginv ziangx ninh mi'aqv. Yie paaiv meih douc waac bun maanc guoqv mienh. Tin-Hungh maaih za'eix taux ziangh hoc Tin-Hungh oix paaiv Ye^le^mi daaih douc waac bun maanc guoqv mienh. Naaiv se benx Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi taux Tin-Hungh nyei za'eix oix longc ninh hnangv nor. Hnangv naaic mbuo nyei maengc naaiv oc, Tin-Hungh ndau wuov dingc ziangx za'eix oix longc mbuo, Tin-Hungh duqv ginv mbuo oc, Tin-Hungh duqv ndau wuov hiuv duqv mbuo ndaangc oc. Se gorngv mbuo dau Tin-Hungh nyei paaiv mbuo nor, mbuo gengh duqv zoux dongh wuov Tin-Hungh oix mbuox mbuo zoux nyei. Jiex daaih, Ziouv Tin-Hungh paaiv zoux nyungc. Yie gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie maiv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv, weic zuqc yie se hnyangx-jeiv lunx nyei. Naaiv se benx ndau wuov ninh dau Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv meih mingh zunh mbuox ndau wuov maanc guoqv mienh. Mv baac ninh dau Tin-Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie maiv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv, weic zuqc yie se hnyangx-jeiv lunx nyei. Se benx dauh mienh lunx mienh, dongh wuov caux se ndau wuov mv gaengh maaih, mv gaengh zoux jiex, cuotv mingh zoux jiex nyungc gong, mv gaengh cuotv mingh buangh jiex mienh camv. Ndau wuov ninh se gengh haiz mv haih gorngv waac nyungc, waac zoqc nyei mienh. Liuz aeqv, ninh mv hiuv duqv hnangv nor gorngv, se ei ninh nyei ziangh daaih nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh, da'7 yiemc, mv baac Ziouv gorngv mbuox yie, Meih maiv dungx gorngv yie hnyangx-jeiv lunx, weic zuqc yie paaiv meih mingh lorz haaix dauh, meih oix zuqc mingh aqv. Yie hatc meih gorngv haaix nyungc, meih zungv oix zuqc gorngv aqv. Hnangv nor naaic bun mbuo buatc taux gorngv, Tin-Hungh oix longc mbuo naaic, Tin-Hungh hiuv ndaangc mbuo mi'aqv. Gorngv mbuo hnyangx-jeiv lunx fai hnyangx-jeiv gox naaic, mbuo mv zuqc gorngv taux naaic mi'aqv. Gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo naaic, bun cing gorngv Tin-Hungh buatc mbuo maaih gong oix bun mbuo zoux aqv. Ninh zungv mv gunv gorngv meih hnyangx-jeiv lunx aqv. Ninh oix longc meih hnangv, ninh maaih gong bun meih zoux hnangv. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc mbuox ninh gorngv, Meih mv dungx gorngv naaic gorngv meih hnyangx-jeiv lunx, zuqc yie paaiv meih mingh. Dongh paaiv wuov dauh se yie, yie yaac hiuv nyei gorngv meih hnyangx-jeiv lunx. Mv Mv baac yie qiemx zuqc longc meih. Tin-Hungh oix bun ninh mingh lorz haaix dauh naaic, Tin-Hungh ganh dorh ninh. Liuz Tin-Hungh oix bun ninh mingh naaic, ninh oix zuqc mingh aqv. Gunv mingh aqv. Da'faanh Tin-Hungh mbuox meih gunv mingh aqv. Yie hatc meih gorngv haaix nyungc, meih zungv oix zuqc gorngv wuov nyungc. Hnangv naaic, mv zuqc nzauh taux gorngv mbuo oix zuqc maiv waac gorngv, oix zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo gorngv haaix nyungc naaic, deix zungv oix mbuox mbuo gorngv aqv. Mbuo zuqc gorngv ei Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv wuov hnangv. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo, dongh wuov Tin-Hungh nyei bou orqc. Taux ih zanc mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv nor, mbuo kungx oix zuqc dau Tin-Hungh gorngv, O, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix longc yie. Yie bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv taux yie cuotv mingh nyei ziangh hoc naaic, yie gorngv Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh oix bun yie gorngv wuov, gunv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Jiex daaih oc, da'betv yiemc oc. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux weic ndau wuov bun cing taux gorngv Tin-Hungh gengh longc ninh, liuz Tin-Hungh gengh haih tengx ninh gorngv cuotv waac. Tin-Hungh maaih za'eix hnangv haaix nor haih bun ninh benx maiv haih gorngv waac nyei mienh haih gorngv cuotv waac. Yiem da'betv yiemc gorngv, Meih maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, weic zuqc yie caux meih yiem, yie njoux meih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv mbuox ninh gorngv, Mv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Ziouv ziouc sung ninh nyei buoz hluo yie nyei nzuih. Ziouv Tin-Hungh sung buoz hluo Ye^le^mi nyei nzuih. Ziouv gorngv mbuox Ye^le^mi, Yie zorqv yie nyei waac an meih nyei nzuih. Ziouv Tin-Hungh sung buoz hluo ninh nyei nzuih-baeng gorngv, Yie zorqv yie nyei waac an meih nyei nzuih. Hnangv naaic mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo maaih Tin-Hungh dongh wuov haih bun waac mbuo gorngv. Jiex daaih, Tin-Hungh, hnangv naaic se gorngv Tin-Hungh paaiv nor, Tin-Hungh bun waac mbuo gorngv nyei. Tin-Hungh ganh mbenc ziangx waac bun mbuo gorngv. Se gorngv Tin-Hungh paaiv nor, Tin-Hungh yaac zungv bun lingc mbuo caux jienv. Da'10 yiemc gorngv taux Tin-Hungh bun nyei lingc. Mangc maah! Ih hnoi yie orn meih maaih lingc gunv maanc fingx maanc guoqv, haih baeng cuotv, haih baaic waaic, haih mietc, haih mbienv, haih liepc jiez, haih liepc jiez, haih ceix jiez daaih, haih ceix jiez daaih. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv wuov, se gorngv Tin-Hungh oix longc mbuo wuov nyungc aqv, Tin-Hungh hiuv nyei gorngv mbuo haih mingh buangh aqc nyei jauv, mbuo haih mingh buangh doix-dekc nyei jauv, mbuo haih mingh buangh ndau wuov mienh ging borqc mbuo, mienh ndau wuov mbuo maaih win-wangv, weic zuqc mbuo zuqc mingh douc Tin-Hungh nyei waac bun ndau wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv maaih benx maaih win-wangv nyei. Mv baac Tin-Hungh laengz bun lingc mbuo haih baeng cuotv. Eix leiz se ndau wuov hnangv ndiangx-nzungh, hnangv haaix nyungc caa fai dongc fai wuonv haic, win-wangv hnangv dongc fai hnangv caa fai hnangv haaix nyungc wuonv haic, nqamv maiv dongz. Mv baac Tin-Hungh oix bun lingc mbuo haih baeng duqv cuotv, baeng duqv cuotv. Mv gunv ndau wuov waaic nyei jauv njiec nzungh ndo haic yiem mienh nyei hnyouv, mv baac Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei waac benx lingc haih baeng duqv cuotv deix waaic nyei jauv oc. Liuz haih baaic waaic, gorngv haaix dauh gengh doix-dekc Tin-Hungh, haaix dauh gengh haih daaih ndau wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh bun lingc ndau wuov Ye^le^mi haih baaic waaic deix ndau wuov win-wangv, dongh daaih doix-dekc fai daaih henv haic fai, Tin-Hungh haih baaic waaic. Zingh ndongc haaix hlo, ninh mbuo ndongc haaix maux, ninh mbuo ndongc haaix camv, mv baac Tin-Hungh haih baaic waaic ninh mbuo nyei. Tin-Hungh haih mietc, Tin-Hungh haih bun ndau wuov Ye^le^mi maaih lingc mietc caux jienv, maaih lingc mietc ndau wuov dongh doix-dekc Ye^le^mi, doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun Ye^le^mi haih mbienv. Eix leiz se wuov haaix nyungc dongh ninh ndau wuov daaih wuonv haic fai henv haic fai, zungv haih mbienv nqopv. Eix leiz se haih tiuv waaic nyei daaih benx ndau wuov bun waaic nyei wuov deix haih zuqc suei, mbienv ninh mbuo hnangv nor. wuov ih jangx taux maaih yietc nyungc wuov gorngv taux wuov hnoi yie mbuo mingh zorqv mbiauz, m'jangc dorn wuic ninh mbuo gorngv taux zorqv tuonh njiec, tuonh njiec naaic ninh haih ngaatc mienh. Mv baac yietc diuc zeix haih bun tuonh njiec mv haih hingh mbuo se mbienv daaih nziaaux, mbienv daaih nziaaux lungh mingh ninh za'naaic nduov biaa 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 wuov mv haih zoux hnyouv bun mbuo. Naaiv se nduov wuov benx yietc diuc. Mv baac bun cing taux gorngv Tin-Hungh bun lingc nduov wuov Ye^le^mi, se gorngv maaih haaix dauh haih doix-dekc ninh, Tin-Hungh zungv bun ninh haih mbienv. Liuz haih liepc jiez, dongh wuov mbuo buatc waaic haic, mbuo buatc nduov wuov zuiz zoux bun waaic mingh fai hiuang orqv nyei jauv zoux bun waaic mingh, Tin-Hungh aengx haih bun nduov wuov mienh nyei hnyouv waaic mingh fai Tin-Hungh oix bun Tin-Hungh nyei waac yiem Ye^le^mi nyei nzuih aengx haih liepc jiez ninh mbuo, aengx haih ceix jiez daaih, ceix ninh mbuo jiez daaih. Haaix dauh goiv hnyouv aengx haih duqv Tin-Hungh ceix jiez daaih, duqv Tin-Hungh nyei waac ceix jiez daaih. Yiem Ye^le^mi nyei douc nyei waac aqv, Tin-Hungh bun lingc Ye^le^mi maaih hatc maaz maaih lingc haih ceix mienh jiez daaih oc. Hnangv mbuo zunh doz mienh ih zanc fih hnangv nyei, Tin-Hungh bun lingc mbuo, bun nduov wuov Singx Lingh bun qaqv mbuo, bun mbuo Tin-Hungh nyei waac haih mingh baqv bieqc mienh nyei hnyouv, bun mienh haih goiv hnyouv, bun ninh mbuo haih ceix ninh mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh nyei waac ceix ninh mbuo jiez daaih, aengx haih benx siang-mienh duqv nyei. Naaiv se mbuo buatc taux Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh longc mbuo nor, Tin-Hungh zungv bun ziangx dongh wuov mbuo qiemx longc nyei, mbuo qiemx longc lingc, Tin-Hungh zungv bun lingc mbuo fih hnangv nyei. Jiez daaih, Ziouv, Ziouv bun buatc da'yietv nyungc hinc yaangh nyei sic oc. Nzunc hnoi Tin-Hungh laengz ziangx ngaengc waac gorngv Tin-Hungh oix bun waac ninh. Tin-Hungh laengz ziangx ngaengc waac gorngv Tin-Hungh oix bun lingc ninh. Cuotv liuz naaic Tin-Hungh aengx maaih laauc yaangh nyei sic benx nduov wuov wuonv nyei ngaengc waac bun ninh duqv buatc. Benx hnangv nduov wuov, benx norm zorng-zengx, dongh m'zing haih buatc nyei zorng-zengx, benx laauc yaangh nyei sic bun ninh duqv buatc weic bun ninh maaih wuonv hnyouv gorngv naaiv gengh Tin-Hungh paaiv ninh mingh aqv. Naaiv se mbuo buatc taux da'yietv nyungc hinc yaangh nyei sic, dongh wuov Tin-Hungh bun Ye^le^mi buatc nyei hinc yaangh nyei sic. Ninh gorngv yiem 11 yiemc, Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Ye^le^mi aah! Meih mangc buatc haaix nyungc? Yie gorngv, Yie buatc diuh an^maan ndiangx nyei biaav. An^maan ndiangx nyei biaav. Ziouv gorngv mbuox yie, Meih buatc duqv horpc nyei, weic zuqc yie mangc jienv yie nyei waac oix bun yie nyei waac cuotv daaih zien. An^maan ndiangx se nduov wuov yie mbuo Meiv-Guoqv weic almond. Almond se benx yietc nyungc nduov wuov, benx yietc nyungc hnangv deix biauv-zuei nor, maaih nyim nduov wuov daaih mbuo nyanc almond nyim yungz mbuo nyei, ninh gox daaih ninh nqaai daaih hnangv nduov wuov Janx-Taiv nyei ma'munh nor, ma'munh nor, nduov wuov benx yietc nyungc hnangv deix biauv-zuei, maaih kuqv ngaengc nyei gu'nyuoz, kuqv gu'nyuoz maaih benx nduov wuov ninh nyei orv, ninh nyei nganh gu'nyuoz, nduov wuov mienh dorh daaih nyanc. Ninh maaih nduov wuov, ninh maaih nquaah, maaih nquaah. Liuz yiem naaiv gorngv taux gorngv mbuo mienh faan daaih gorngv benx nduov wuov an^maan ndiangx nyei biaav. Baac Janx nyei maaih gorngv taux biaav, an^maan ndiangx nyei biaav yaac gorngv, fai yaac gorngv taux an^maan ndiangx nyei nquaah. Se i nyungc zungv maaih eix leiz nyei. Se gorngv ninh benx nquaah, mbuo haih dorh daaih benx biaav, dorh mingh mborqv njaaux, benx nduov biaav-bin mborqv njaaux yaac duqv. Liuz fai gorngv taux ninh nyei nquaah cunx, nor maaih eix leiz se gorngv yietv taux nduov wuov naaiv, yie mbuo America nor yie mbuo heuc spring, spring nyei ziangh hoc se ninh mbuo maaih biei, ninh mbuo maaih ndau wuov mbiungc wuov gorngv hoc aengx maaih ndau wuov ndiangx-normh cuotv cunx fai ndiangx-normh cuotv biangh, ndiangx cuotv biangh cuotv cunx nyei ziangh hoc, yie mbuo heuc spring. Naaiv norm ziangh hoc naaic ndongc haaix ndau wuov zungv duqv buatc biangh aqv. Ndongc haaix taux gorngv hoc naaic zungv duqv buatc biangh ziangx aqv. Hnangv naaic maaih eix leiz gorngv taux gorngv Ziouv oix bun Ziouv nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Taux ziangh hoc Ziouv oix bun ninh nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Tin-Hungh oix mborqv njaaux Yu^ndaa, naamh bung nyei I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh oix mborqv njaaux. Za'gengh taux wuov meih mbuo gengh duqv buatc, hnangv meih mbuo duqv buatc ndau Aamon nqoi biangh wuov nor. Hnangv nor, fai norm ziangh hoc Tin-Hungh oix mborqv njaaux I^saa^laa^en Mienh, dongh benx Yu^ndaa wuov fingx ga'ndiev naamh bung wuov bung wuov, gengh haih duqv buatc hnangv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh bun Ye^le^mi gorngv douc waac mbuox liuz ninh mbuo liuz aeqv, nqa'haav Tin-Hungh gengh oix ei jienv dongh Ye^le^mi douc nyei waac, dongh Tin-Hungh bun hietv Ye^le^mi nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac cuotv daaih doix-diuc zien, mv peux nyungc. Naaiv bun Ye^le^mi maaih wuonv hnyouv gorngv, se gorngv Tin-Hungh bun ninh gorngv haaix nyungc naaic, zien nyei, mv zeiz benx ndau wuov henh mbienc nyei waac. Se gorngv mienh muangx Tin-Hungh goiv hnyouv nzuonx, yaac duqv longx. Se gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, daaih hnangv nor doix-dekc jienv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix bun buangh nyei heiv sic naaic gengh zuqc buangh. Liuz bun ndau wuov Ye^le^mi duqv maaih wuonv hnyouv gorngv meih nyei waac naaic se benx lingh nyei waac, yiem Tin-Hungh daaih nyei waac. Mv zuqc za'heix gorngv meih gorngv nyei waac naaic nqa'haav cuotv daaih mv doix diuc fai mv zien fai naaic mv dungx nzauh naaic. Weic zuqc Tin-Hungh bun meih buatc laauc yaangh ni, bun meih duqv buatc gorngv maaih ndau wuov Aamaan nyei biaav fai Aamaan nyei nquaah cuotv daaih, bun meih duqv buatc naaic, dongh naaic laauc yaangh nyei sic ndau wuov bun cing taux gorngv Tin-Hungh oix longc meih, meih gorngv nyei waac, meih gorngv nyei waac gengh cuotv daaih doix-diuc zien nyei. Haih jiex daaih da'nyeic norm laauc yaangh nyei sic, da'nyeic nyungc laauc yaangh nyei sic se yiem 13 yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac da'nyeic nyungc nzunc gorngv, Meih mangc buatc haaix nyungc? Ziouv naaic ninh ganh, buatc haaix nyungc? Yie gorngv, Yie buatc maaih norm caeng mbueix jienv yiem baqv bung huin daaih. Norm caeng mbueix jienv yiem baqv bung huin daaih. Se ndau wuov, yiem 14 yiemc porv mengh taux gorngv maaih haaix nyungc eix leiz, dongh Ziouv bun ninh duqv buatc norm caeng yiem baqv bung mbueix jienv daaih naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Yiem 14 yiemc Tin-Hungh porv mengh bun ninh gorngv, Meih buatc naaic norm laauc yaangh naaic maaih haaix nyungc eix leiz aqv. Ziouv gorngv mbuox yie, Maaih ciouv nyei zeqc naanc oix yiem baqv bung cuotv daaih taux naaiv norm deic-bung nyei yietc zungv baeqc fingx. Ziouv gorngv, Mangc maah! Yie oix heuc baqv bung guoqv nyei maanc fingx, ninh mbuo ziouc daaih. Fingx-fingx oix liepc ninh mbuo nyei hungh weic yiem Ye^lu^saa^lem nyei zingh gaengh ndaangc. Ninh mbuo ziouc weih gormx zingh laatc mborqv, aengx mborqv Yu^ndaa nyei norm-norm zingh. Naaiv se ndau wuov, Tin-Hungh oix mborqv njaaux Yu^ndaa, dongh ninh mbuo mv muangx waac, baaix miuc-fangx, baaix miuc-mienv, baaix zienh, mv zaangc Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh nyei leiz-latc soux bingx jienv, siou jienv, mv dorh daaih doqc, mv dorh daaih njaaux fu'jueiv, mv dorh daaih dorh I^saa^laa^en Mienh muangx Tin-Hungh nyei waac. Aeqv, da'naaiv mingh lorz zoux bieiv nyei mienh, zoux sai mienh zungv maiv ndau wuov douc Tin-Hungh nyei waac aqv, mv gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux mienh aqv. Ndau wuov dorh jienv mienh mingh baaix miuc-mienv la'haaix, mingh zaangc zienh la'haaix, dongh wuov ninh mbuo nyei buoz zoux daaih nyei zienh wuov. Liuz cingx daaih Tin-Hungh gorngv oix bun ndau wuov baqv bung nyei ziex norm deic-bung daaih mborqv Ye^lu^saa^lem aqv. Ndau wuov hnangv caeng mbueix nyei mv deix torng dox njiec, yiem baqv bung dox njiec daaih, hluqv wuov I^saa^laa^en Mienh, hluqv Yu^ndaa Mienh aqv. Liuz aengx mborqv Ye^lu^saa^lem aqv. Ninh mbuo haaix norm mungv yaac haih, oix zuqc haih ndau wuov mbenc jienv daaih, gapv hnyouv mbenc jienv daaih mborqv Ye^lu^saa^lem aqv. Naaiv se benx da'nyeic norm ndau wuov laauc yaangh nyei sic, dongh bun ndau wuov Ye^le^mi duqv buatc ndaangc, bun Ye^le^mi duqv dorh mv deix waac mingh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo duqv hiuv. Liuz aeqv, 16 yiemc, yie oix gorngv cuotv waac dingc yie nyei baeqc fingx nyei zuiz, laaix ninh mbuo zoux nyei yietc zungv orqv sic guangc yie, weic zuqc ninh mbuo buov hung bun nyiec nyei zienh, yaac gueic njiec baaix ninh mbuo ganh nyei buoz zoux daaih nyei miuc-fangx. Tin-Hungh nyei waac oix dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se hnangv nor aqv. Ninh mbuo buov hung bun nyiec nyei zienh, mv zeiz buoqc zaangc weic Ziouv Tin-Hungh. Dongh Ziepc Diuh Lingc nyei sou, Leiz-Latc Sou duqv mbuox ninh mbuo gorngv, mv kuv maaih ganh dauh cuotv liuz yie, mv kuv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Da'nyeic diuc gorngv mv dungx baaix, mv dungx zoux miuc-fangx daaih baaix div Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo naaic, ninh mbuo baac baac doix-dekc Tin-Hungh orqc. Liuz naaic ndau wuov guangc Tin-Hungh mingh baaix miuc-mienv. Tin-Hungh se daaih taux ziangh hoc oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Jiex mingh, mbuo aengx mangc jiex mingh orqc. Tin-Hungh jaa waac Ye^le^mi. Zuqc hnoi bun taux Ye^le^mi ganh dongh oix cuotv mingh douc Tin-Hungh nyei waac naaic, Tin-Hungh jaa waac ninh, hatc ninh gorngv, Mv baac Ye^le^mi aac, meih oix zuqc jiez daaih mbenc ziangx gorngv nzengc yie paaiv meih gorngv nyei yietc zungv waac. Ninh oix zuqc jiez daaih mbenc, mbenc ziangx, mbenc ziangx eix leiz se mbenc hnyouv gorngv, gunv Tin-Hungh oix bun yie gorngv haaix nyungc yie laengz gorngv nyei, yie mv gamh nziex, yie mv pienx, yie maiv zanv Tin-Hungh nyei waac, yie mbenc ziangx aqv. Yie benx mbenc ziangx nyei mienh aqv, bun Tin-Hungh longc yie gorngv aqv. Tin-Hungh bun yie gorngv haaix nyungc yie gorngv duqv aqv. Nyungc maiv dungx laaix ninh mbuo gamh nziex. Mv gunv ninh mbuo benx haaix dauh yaac zeiz, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix camv yaac zeiz, mv gunv ninh mbuo benx hungh diex yaac zeiz, mv gunv ninh mbuo benx domh sai mienh yaac zeiz, I^saa^laa^en Mienh nyei domh sai mienh, I^saa^laa^en nyei hungh diex, ninh mbuo maaih lingc maaih hatc maaz ndongc haaix, mv baac meih mingh cuotv mingh douc waac, meih gunv gorngv, mv dungx gamh nziex aqv. Mv zeiz aqv, nzauh heix yie bun meih yiem ninh mbuo nyei nza'hmien gamh nziex. Wuov, mv zuqc paaiv ziangx waac nor, ninh mingh taux wuov mienh camv nyei mbu'ndongx qangx, buatc ninh mbuo zoux hungh zoux hlo zoux nduov wuov maaih hatc maaz nyei mienh nor, nduov wuov Ye^le^mi mv duqv mbenc ziangx hnyouv, mv naeqc ninh waac ninh nor, nziex mingh taux wuov sinx zinc nyanc nyanc, mv gaamv gorngv haaix nyungc. Naaiv se benx mbuo nduov wuov njaaux taux yie jienv, yie benx nduov wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, zunh doz waac, zunh doz douc Tin-Hungh nyei waac, porv mengh mbuox jiu-baang mienh muoz, mbuox nduov wuov zuangx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc gengh ziepc zuoqv nyei, gengh mv dungx gamh nziex. Weic zuqc mbuo mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei waac, mbuo yaac mv zeiz gorngv daaih nduov wuov weic hoic mienh. Mbuo gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo douc ninh nyei waac mingh njoux mienh, mv bun mienh nduov wuov ndortv njiec zuiz, mv bun mienh nduov wuov yangh dorngc jauv nor, mbuo gengh oix zuqc nduov wuov ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gamh nziex, mbuo simv jienv, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo gorngv, mv baac mbuo simv jienv gorngv laaix gamh nziex nyei jauv, mv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, njoux mv duqv haaix dauh. Mbuo benx zunh doz mienh nduov wuov pienx Tin-Hungh nyei waac nor, mv haih njoux mienh. Kungx nzauh heix jienv mienh haih zuqc doqc mbuo, nzauh heix jienv mienh mbuo haih zuqc guangc maengc. Maiv gaamv gorngv zien waac dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo nor, tengx aqv. Naaiv yaac benx Tin-Hungh nduov wuov oix buatc nduov wuov Ye^le^mi dongh Tin-Hungh paaiv mingh wuov dauh hnangv nor ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh oc. Yiem 18 yiemc, mangc maah! Yie ih hnoi bun meih hnangv norm wuonv haic nyei zingh. Tin-Hungh oix bun Ye^le^mi beiv hnangv yietc dauh wuonv haic nyei mienh beiv hnangv wuonv haic nyei zingh nor. Hnangv norm hlieqv-ndiouh, hlieqv-ndiouh mv zeiz ndiangx-ndiouh, mv zeiz ndau wuov ganh nyungc, benx hlieqv, benx ngaengc jiex, benx wuonv jiex nyei. Hnangv dongh siqv laatc, laatc ndau wuov weih jienv mv bun ndau wuov win-wangv bieqc fai mv bun ndau wuov janx-zaqc bieqc nyei laatc wuov, se benx wuonv haic. Tin-Hungh oix bun ninh benx hnangv laatc nor. Weic ngaengc jienv wuov norm deic-bung nzengc, deic-bung zengc, ngaengc jienv wuov norm deic-bung zengc. Tin-Hungh gorngv taux Yu^ndaa se benx deic-bung zengc, deic-bung nzengc, deic-bung nzengc, deic-bung zengc, se Yu^ndaa nyei hungh caux zoux hlo nyei mienh, sai mienh liemh deic-bung nyei baeqc fingx, ninh mbuo ziouc oix caux meih mborqv jaax, mv baac maiv hingh meih, weic zuqc yie caux meih yiem, oix njoux meih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Tin-Hungh oix ndau wuov paaiv Ye^le^mi mingh douc waac. Ye^le^mi, Tin-Hungh oix tengx jienv Ye^le^mi wuonv, wuonv hnangv yietc norm zingh nor, wuonv hnangv yietc norm lietc-ndiouh nor, wuonv hnangv dongh siqv laatc nor. Liuz aeqv, doix-dekc caux wuov deix zoux hlo nyei mienh, zoux hungh nyei mienh, benx sai mienh. Sai mienh yaac doix-dekc Tin-Hungh aqv, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Zoux hungh nyei mienh yaac mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Zoux hlo gunv mungv gunv ziex norm zingh nyei mienh yaac mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, ninh mbuo oix daaih doix-dekc wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh, daaih mborqv Tin-Hungh douc waac mienh aqv, mborqv Ye^le^mi aqv. Tin-Hungh mv gorngv, gorngv Tin-Hungh mv bun Ye^le^mi buangh mv deix waaic nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mv gunv ninh mbuo ndongc haaix henv, ninh mbuo daaih mborqv Ye^le^mi, mv baac Ye^le^mi gunv wuonv, Tin-Hungh caux Ye^le^mi yiem aqv, njoux Ye^le^mi. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv gorngv mbuox Ye^le^mi nyei waac. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ndau wuov Ye^le^mi gengh yiem jienv yietc norm qangx, dongh wuov waaic nyei jauv nernh haic, henv haic nyei ziangh hoc, ndau wuov, dongh wuov zoux waaic nyei mienh camv haic aqv. Liuz zoux waaic nyei mienh mv zeiz gorngv, mv zeiz I^saa^laa^en, mv zeiz gorngv, mv zeiz I^saa^laa^en Mienh aqv, benx jienv I^saa^laa^en Mienh aqv, mv baac mingh zoux waaic aqv. Ndau wuov benx jienv gorngv Tin-Hungh nyei baeqc fingx aqv, mv baac mingh zoux waaic. Liemh sai mienh ndau wuov zungv fu-sux jienv yiem wuov buoqc zaangc nyei dorngx aqv, yaac zoux waaic. Liemh gunv zoux jien, gunv mungv nyei mienh yaac zoux waaic. Hnangv nor, mbuo zuqc buatc taux gorngv ndau wuov za'gengh waaic nyei jauv hiaangx haic. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux ndau wuov mbuo yiem jienv hnangv nor fih hnangv nyei. Camv gorx dongh wuov ninh mbuo oix waaic wuov bung, dengv waaic wuov bung, hungh jaa yaac dengv waaic, cuotv leiz dengv waaic. Mienh camv dongh ninh mbuo guai, ninh mbuo gorngv ninh mbuo guai wuov deix, doqc sou hlang wuov deix yaac dengv waaic nyei jauv. Liuz aeqv, ndau wuov cuotv leiz beu jienv ninh mbuo zoux waaic sic, zorqv gu'nguaaz guangc dongh saeng nyei jauv, aengx buatc ninh mbuo nyei qiex naaic mbui jienv mingh, ninh mbuo doix-dekc jienv Tin-Hungh mingh, gorngv Tin-Hungh mv maaih, dorh mbuo nyei Tin-Hungh nyei jauv mingh njaaux fu'jueiv gorngv ndau wuov zorqv mv benx nyei jauv daaih ki mbuox Tin-Hungh nyei jauv aqv. Mv deix jauv naaiv ndau wuov za'gengh benx waaic nyei jauv oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv ndau wuov Ging-Sou mbuox mbuo, Tin-Hungh zungv oix caux mbuo yiem, mbuo yiem nyungc qangx naaic Tin-Hungh zungv oix tengx jienv mbuo daamv hlo nyei. Jiex daaih oc, jiex daaih ndau wuov, mv buatc wuov, mv buatc yie nyei Ging-Sou nyei waac mi'aqv. Ok. Yiem 18 yiemc se Tin-Hungh laengz ngaengc waac hnangv nor. Mingh ganh norm slide mv buatc cuotv aqv. Yie buatc slide maaih mbuoqc naaiv hnangv oc. Hnangv naaiv nor nduov, mbuo duqv buatc taux gorngv, jiex mingh aeqv, Tin-Hungh laengz ngaengc waac caux Ye^le^mi dongh yiem, Tin-Hungh caux jienv ninh dongh yiem. Tin-Hungh oix bun ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac bun taux nduov zuangx I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh caux ninh dongh yiem oc. Liuz za'gengh hnangv nor, setv mueiz gengh nduov maaih Aa^si^lie Bung daaih mborqv I^saa^laa^en, guaatv ninh mbuo mingh zoux nouh yiem ganh norm deic-bung, weic zuqc ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh oc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Weic naaiv se ninh mbuo duqv buatc taux gorngv nduov Ye^le^mi duqv zoux ziangx ninh nyei gong oc. Mv gunv ninh douc Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh gengh nyiemv nyiemv lorqc lorqc nyei douc, douc jienv mingh, nyiemv jienv mingh. Ninh mbuo siangx gorngv benx nduov yie wuov dauh douc waac mienh. Ye^le^mi duqv norm mbuox gorngv benx yie wuov dauh douc waac mienh. Weic haaix diuc hnangv nor? Weic zuqc ninh gengh mangc buatc Tin-Hungh oix mborqv njaaux nyei jauv gengh zien haic. Ninh gengh hiuv dingc gorngv Tin-Hungh oix daaih mborqv njaaux ninh mbuo. Ninh yaac gengh buatc ninh mbuo gengh mv muangx waac, gorngv ndongc haaix yaac mv kangv goiv hnyouv, gorngv ndongc haaix yaac mv kangv nduov goiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh gengh nyiemv, ninh gengh nduov korv-lienh haic ninh mbuo. Ninh zunh jienv doz mingh, ninh gengh oix buatc ninh mbuo goiv hnyouv, tengx ninh mbuo gamh nziex haic, mv baac ninh mbuo mv guenx aqv. Ninh se benx yietc dauh nduov gorngv benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, nduov yie nyei douc waac mienh. Zien-zien nor ninh benx nduov yie se weic zuqc ninh korv-lienh ninh mbuo oc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic nduov, se tov mbuox mbuo gorngv nduov, da'yietv aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh ginv mbuo benx ninh nyei douc waac mienh. Ih zanc ginv mbuo benx ninh zunh doz mienh, douc waac mienh aeqv, mbuo gengh duqv lingc yiem Tin-Hungh daaih aqv. Mv zeiz gorngv nduov mbuo ganh oix zoux. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh bun lingc mbuo. Liuz mbuo gengh ziepc zuoqv nyei, oix zoux nyei mienh yaac maaih lorqc, ganh oix zoux nyei mienh yaac maaih, mv baac nduov oix zoux hlo nyei mienh, oix zoux fin-saeng nyei mienh aeqv, caangv zoux nyei mienh aeqv, mv zeiz gorngv oix fu-sux Tin-Hungh naaic, dongh naaiv nyungc nor nziex maiv maaih hnyouv lingc. Setv mueiz ninh gorngv nyei waac naaic mv zien. Liuz ninh dorh mingh dorh mienh gorngv nyei waac yaac mv cuotv daaih dorh diuc, weic zuqc ninh benx jaav douc waac mienh aqv. Mv baac se gorngv zien douc waac mienh dongh gengh yiem Tin-Hungh ginv daaih naaic, Tin-Hungh zungv oix bun lingc mbuo, Tin-Hungh zungv oix bun waac mbuo. Mbuo nyei waac naaic dorh Ging-Sou nyei waac daaih gorngv, mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix caux jienv mbuo, bun mbuo nyei waac maaih hniev-soux, haih bieqc mienh nyei hnyouv, haih baqv mienh mba'nziu, haih dorh mienh goiv hnyouv nzuonx aqv. Naaic se nduov gengh yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Liuz mbuo douc nyei waac gengh cuotv daaih nqa'haav doix-diuc, dongh Tin-Hungh tengx wuov. Liuz Tin-Hungh oix bun mbuo maaih lingc nyei waac, haih maaih lingc, haih ceix jiez mienh gan longx Tin-Hungh caux jienv aqv. Gengh hnangv ih hnoi se gorngv mbuoqc naaiv oc, nduov tov Tin-Hungh ceix mbuo, mbuo dongh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh heuc mbuo gunv bungx laangc nyei, mv dungx gamh nziex, yaac gunv ziepc zuoqv nyei ei Tin-Hungh nyei waac gorngv, weic zuqc mbuo benx, mv zeiz mbuo ganh oix mingh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh paaiv mbuo aqv. Benx Tin-Hungh paaiv wuov dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac fu fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv lengc jeiv nyei mangc taux Ye^le^mi nyei maengc oc. Ye^le^mi nyei maengc se dongh ninh, Tin-Hungh duqv heuc ninh oc, dongh ninh yietc dauh ninh gengh, ninh gorngv ninh ganh mv gamh nziex, ninh haih gorngv waac, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gorngv, Yie duqv, yie haaix nor, yie maiv gaengh zeix meih daaih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie hiuv duqv meih nyei oc. Meih maiv gaengh cuotv seix, yie yaac ginv ziangx meih. Yie paaiv meih douc waac bun maanc guoqv mienh. Liuz mbuo buatc taux Ye^le^mi nyei maengc oc, mv gunv dongh ninh cuotv mingh zunh kuv fienx, ninh za'gengh longc hnyouv longc ziangh hoc zoux buangv nzengc hnyouv, zoux buangv nzengc ziangh hoc mv baac mv duqv mienh goiv hnyouv nzuonx. Mv duqv mienh goiv hnyouv nzuonx. Hnangv baac ninh ziouc se jorm hnyouv nyei zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Fih hnangv nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz ziex dauh mbuo, dongh Tin-Hungh duqv heuc mbuo, mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Nzunc baav mbuo njiec njiec ziangh hoc, longc ziangh hoc zoux gong camv nyei, mv buatc mienh goiv hnyouv fai, mv buatc jiex nyungc dongh wuov cuotv biangh cuotv biouv fai. Mv baac meih nyei buonc gong se dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac zunh jienv kuv fienx mingh, zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Maaih yietc dauh mienh naaiv gorngv taux Tin-Hungh, ninh nyei gong se dongh maaih yietc norm la'bieiv orqc, maaih yietc norm la'bieiv hlo nyei yiem jienv wuov. Liuz aeqv, m'dauh nyei gong orqc, ninh nyei gong se dongh zorqv buoz mingh fongv jienv la'bieiv. Liuz norm la'bieiv tuix nyei fai mv tuix naaic yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei buonc gong se zorqv buoz mingh fongv jienv norm la'bieiv hnangv Ye^le^mi nor orqc. Ninh nyei buonc gong se dongh Tin-Hungh heuc ninh zoux, ninh zoux jienv mv baac oix tuix wuov norm la'bieiv mingh naaic benx Tin-Hungh gong. Hnangv nor, gong oix cuotv biangh cuotv biouv naaic, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv yiem dongh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux jienv mingh. Gu liemh fin-saeng aac, fin-saeng duqv buatc liuz Ye^le^mi nyei maengc duqv hnamv taux, buatc deix haaix nyungc eix leiz yietc nyeic fai dongh fin-saeng ganh duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh lauh ndaauv buangh jiex hnangv Ye^le^mi nyei fai? O, laengz zingh lorqc, laengz zingh nduov yaac fu fin-saeng, laengz zingh fin-saeng Ceng, fin-saeng Fei mbuo yietc zungv nduov tengx porv naaiv deix Ging-Sou njaaux mbuo taux Ye^le^mi nyei maengc. Yie ganh nor yaac maiv maaih nyungc camv, mv baac nduov oix orn deix dorngx hnyouv gorngv nduov mbuo haih yaac fu fin-saeng njaaux mbuo yaac aengx zaah naaic Ging-Sou nor mbuo buatc Ye^le^mi ninh za'gengh benx dauh ziepc zuoqv nyei bou. Maiv gunv jiez gorn Tin-Hungh heuc ninh daaih ninh zungv buatc aqc nyei jauv jiez gorn jienv mingh aqv. Mv baac ninh maiv tuix bouc ninh ziepc zuoqv nyei zoux jienv mingh, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn ninh nyei mienh nyei hnyouv. Liuz ziex dorh nduov ninh mbuo maiv oix muangx, baeqc fingx maiv oix muangx ninh nyei waac, mv baac ninh mv guangc, ninh ziepc zuoqv nyei zoux jienv mingh. Mbuo yiem naaiv norm seix zaangc fih hnangv nyei, maaih ziex nzunc mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac naaiv mingh taan bun ganh dauh, bun jiu-baang doic ni, maiv sienx nyei mienh muoz ni, maaih camv nyei ninh mbuo maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz mv baac mbuo nyei buonc naaiv mbuo ziepc zuoqv nyei, dauh dauh zuotc jienv yaac fu fin-saeng njaaux Ye^le^mi nyei maengc naaiv, gorngv Tin-Hungh naaic mbuo kaux duqv wuonv nyei, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ziepc zuoqv nyei dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux taux ziangx nyei hnangv lorqc. Naaiv se gorngv mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh gu liemh fin-saeng orqc, duqv aengx tipv deix jaa deix. Gorx-kaeqv aac, hnangv nor gorx-kaeqv buatc liuz Ye^le^mi nyei maengc. Gorx-kaeqv koi nangh maiv oc. Ok, ok, laengz zingh oc. Yaac laengz zingh ndau wuov yie fin-saeng dorh Ye^le^mi nyei maengc daaih gorngv njaaux taux mbuo lorqc. Gengh yie nyungc baav naaic mv hnangv Ye^le^mi, mv baac nyungc baav naaic hnangv Ye^le^mi. Hnangv gorngv Ye^le^mi ninh za'gengh, Tin-Hungh za'gengh heuc ninh, ninh haiz aqc nyei mv baac se norm muangx waac naaic hnyouv gan zoux. Gorngv aqc nyei mv baac gan jienv zoux. Zien-zien nor buatc Ziouv za'gengh zoux gong, mv zeiz ninh ganh zoux nyei gong. Se gorngv ninh ganh zoux ninh hnamv daaih mv haih borngz duqv mv deix mienh naaic camv hingh fai gorngv waac ziex joux naaic, gorngv waac seix nyei, gorngv waac mun nyei, gorngv waac za'gengh baeng zaqc nyei gorngv, za'gengh hnangv naaiv gorngv. Hnangv deix Ye^le^mi ninh gorngv ninh haih gorngv waac nyei mienh, ninh ganh mv haih tengx, mv baac maaih Ziouv Tin-Hungh tengx. Yie ganh mv baac benx yietc dauh hnangv Ye^le^mi se mv zeiz gorngv waac, mv haih gorngv waac henv, hnangv laai nor, nyiemv henv, nyiemv henv, mv gorngv waac henv, nyiemv henv, gorngv waac mv nangc henv. Hnangv Ye^le^mi nor gorngv waac mv nangc henv maah. Mv baac se Tin-Hungh longc gorngv waac maiv henv nyei mienh, Tin-Hungh yaac longc nyei. Yietc dauh Mose mv baac hnangv nor, ninh gorngv ninh haih gorngv waac mv baac Tin-Hungh longc nyei. Naaiv hnangv daaih mbuo mienh muoz muangx dienx taaih nyei mienh camv nyei lorqc, hnangv ndau wuov mbuo mv hnangv laai nor gorngv waac mbiaangc gorngv waac henv mv baac Tin-Hungh longc mbuo nyei nyuoqc. Mienh muoz, Tin-Hungh longc mbuo nyei. Gorngv mbuo haiz mbuo gorngv maiv nzoih nzengc fai haih dunh yunh nzengc nyei mienh, fai Tin-Hungh mv baac longc nyei, Tin-Hungh ginv nyei mienh aeqv, za'gengh buatc Tin-Hungh maiv ginv ndau wuov dunh yunh nyei mienh, Tin-Hungh longc hnangv. Mv baac Tin-Hungh mangc buatc gorngv, wuov meih yietc dauh Tin-Hungh haih longc duqv nyei, Tin-Hungh ginv meih. Orn hnangv daaih Ging-Sou waac mv baac orn taux nyei maengc, orn taux ndau wuov, hnangv daaih orn taux ndau wuov mbuo muangx dienx taaih nyei mienh. Mbuo haih Tin-Hungh heuc mbuo, fai maaih hnyouv oix mingh zoux jienv gong haiz mv ganh mv dunh yunh, mbenc mv nzoih, nza'hengx mv haih zoux fai zoux mv tong, zoux mv duqv, mv baac Tin-Hungh caux mbuo zoux, Tin-Hungh dorh jienv mbuo mingh nor, mbuo zoux duqv tong nyei. Za'gengh haih lengh nyei aqv. Dongh joux waac naaiv ih muonz yie buatc Ye^le^mi maengc nor, dongh yie fui fin-saeng njaaux naaiv haiz orn hnyouv taux yie dongh deix jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Se gorngv mbuo mv haih liuz aeqv, ndo wuov mbuo mingh zoux cuotv daaih nyei naaic, mbuo gengh zieqv duqv gorngv naaiv mv zeiz mbuo nyei aqv. Tin-Hungh bun nor, mbuo gauh buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Se gorngv yie daaih guai haic nyei, yie daaih haih haic nyei, yie daaih doqc duqv sou hlang haic nyei, mbiaangc haic nyei nor, yie daaih mbenc jangx longx-longx nyei, daaih mingh gorngv nor, ndo wuov daaih benx ndo wuov yie ganh nyei guai nor, yie gorngv liuz naaiv, mbuo ziouc haiz, Yuv, naaic yie gengh, ni, guai haic ni. Yie duqv hinc yie guai nyei jauv bun mienh muangx nyei, duqv mienh buatc mi'aqv. Naaiv nor, ndo wuov mangc jienv mienh ceng yie naaic aqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh zoux nor, mbuo gorngv, Ov, naaic gengh dongh wuov horpc zuqc duqv ceng wuov dauh Tin-Hungh nyei. Gorngv mbuo ganh naaiv zungv daaih gorngv cuotv haaix nyungc wuov. Hnangv nor, mbuo gauh buatc Tin-Hungh nyei qaqv liuz gauh haih taaih Tin-Hungh. Liuz aeqv, ndo wuov yaac dongh ninh bun daaih nyei waac naaic gengh yiem ninh daaih gauh camv mbuo ganh nyei waac aqv. Ziex nzunc mbuo haiz wuov, mbuo duqv haaix nor gorngv haaix nyungc beiv hnoi nzunc naaiv mbuo duqv duqv. Liuz aeqv, tov Tin-Hungh tengx gengh nzunc baav naaic, Tin-Hungh dorh mbuo gorngv nyei jauv naaic, dongh wuov mbuo mv duqv mbenc daaih fai mv duqv hnamv taux ndaangc wuov, gengh haih Tin-Hungh tengx mbuo jiex mingh haih gengh haih a'hneiv gorx laengz zingh gorx Tin-Hungh tengx duqv mbuo haih duqv weic ninh ganh nyei baeqc fingx, weic bun ninh nyei baeqc fingx haih duqv haiz deix waac aqv, cingx daaih bun mbuo yietc nzuih haih gorngv duqv cuotv deix waac. Gengh haiz, ov, naaiv gengh yiem Tin-Hungh daaih, mv zeiz yiem mbuo ganh daaih hnangv nor. Yaac gengh maaih lingc nyei, dangv nor naaiv gengh maaih lingc nyei. Liuz Ye^le^mi benx hnangv naaic. Laengz zingh Lai Fin-Saeng gorngv taux gorngv ndo wuov, mbuo zunh doz naaic mv zeiz gorngv mbuo zunh doz nyei gong naaic oix zuqc noic duqv mienh goiv hnyouv. Hnangv Ye^le^mi naaic ninh zunh gau doz naaic, mv zeiz gorngv I^saa^laa^en Mienh, Yu^ndaa Mienh goiv nzengc hnyouv aqv, ndo wuov mv zuqc mborqv njaaux aqv, mv zuqc ndo wuov Aa^si^lie Janx daaih mborqv ninh mbuo deic-bung aqv. Zunh gau zungv aengx buatc jienv wuov Aa^si^lie daaih mborqv I^saa^laa^en, mborqv ndo wuov Ye^lu^saa^lem wuov waaic nzengc. Gorngv mbuo hnamv faix hnyouv nyei mienh, hnamv deix mienh mv muangx nyei waac, zunh naaiv haaix aqv, ndo wuov mv buatc ninh mbuo goiv hnyouv, daaih Tin-Hungh mv longc yie mv bei naaic, mv zeiz nyei aqv. Se gorngv Tin-Hungh longc mbuo naaic ziouc gengh zunh duqv mienh goiv hnyouv nzengc, mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc mbuo duqv ziepc zuoqv nyei gorngv dongh wuov Tin-Hungh oix bun mbuo gorngv wuov, nzunc hnoi aqv, ndo wuov ninh mbuo mv goiv hnyouv, ninh mbuo ganh ndaam-dorng aqv. Mbuo nyei waac duqv gorngv zien aqv, ndo wuov yaac ndo wuov ninh mbuo yaac duqv buatc gorngv mbuo nyei waac naaic dongh gorngv naaic mv zeiz gorngv-baeqc, mv zeiz gorngv haeqv ninh mbuo hnangv, za'gengh yiem Tin-Hungh daaih hnangv nor. Zoux ziangx gong hnangv jangx Lai Fin-Saeng gorngv nor, mbuo zoux ziangx mbuo nyei buonc, dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux wuov. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz hnamv daaih ziex dauh mbuo benx Ye^le^mi fai dongh mbuo fu-sux jienv mingh, jiex nzunc mbuo zuqc nyiemv, jiex nzunc mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, jiex nzunc mbuo buangh ziex nyungc nyei jauv ging borqc mbuo, mbuo zuqc nyiemv, wuom-mueic liouc cuotv hnangv Ye^le^mi ninh gorngv, Ye^le^mi naaic puv hueix cuotv naaiv jauv น้ำตา oc, haaix zanc yaac nyiemv, haaix zanc yaac oix zuqc nyiemv. Mbuo ni mbuo ziex dauh mbuo buangh fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc mienh ging borqc mbuo wuom-mueic liouc cuotv fai mv baac mv dungx nyiemc sueih oc. Liuz hnangv jangx gorngv nor, jiex nzunc mbuo zoux gong mbuo ging njiec buonv njiec ziangh hoc camv nyei, mv baac mienh mv goiv hnyouv fai, orqc, fai mv maaih mienh jaa tipv sienx camv jienv faaux fai, mv baac mbuo nyei buonc gunv zoux jienv mingh longc hnyouv nyei, zunh jienv Tin-Hungh kuv fienx mingh, longc hnyouv goux jienv mbuo nyei ba'gi yungh mingh taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh oix ceix en ceix fuqv orqc. Hnangv nor laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh mbuo ih muonz aengx duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv juangc jienv, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh yiem fuqv fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc naaiv douc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv liuz aengx dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, aengx borqv jienv mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor aengx dorh jienv mbuo, njaaux jienv mbuo mingh yietc kang jiex yietc kang orqc. Fih hnangv nyei hnangv naaiv nor, norm ziangh hoc ga'kaav nqa'haav laai mbuo oix daux gaux ga'kaav duqv buatc deix haaix dauh nyei fai, maaih daux gaux nyei waac fai maaih deix hnyouv nyei jauv. Laanh mv buatc mienh, yie buatc mienh mborqv waac daaih camv nyei, mv baac haiz gorngv heuc daux gaux weic naaiv, yie daaih mv buatc nor. Mv baac ndau wuov laanh dangh tov ndau wuov laai fai tengx daux gaux weic daaih daux goiv, daux goiv dongh ninh ndorpc buoz mun wuov. Liuz nor hnoi caux ninh gorngv deix waac nor, jiex dongh jiex naaiv taux ndau wuov 14 naaiv nor, ndau wuov mingh ndiev ndie-sai biauv nor, gorngv oix zuqc paaix ndau wuov, zorqv nor ga'naaiv ngaengc wuov. Mbuo mienh waac hingv ga'naaiv hingv, mbuo hingv lorqc, ninh zorqv ga'naaiv ngaengc daaih zoux mbuo buoz daaih mv dongz wuov. Hui daaih nanv ngaengc daaih wuov, zoux mbuo buoz nanv ngaengc, caux 14 naaiv gaatv cuotv nor, gaatv naaiv ga'naaiv cuotv nor. Mv baac haiz gorngv ndau wuov caux mun haic, caux mun haic, nqingx haic, se gorngv yietv dongz zuqc nor za'gengh nqingx. Taux ndau wuov mba'nziu mingh nor ninh gorngv haiz gengh kouv nyei, se tengx mv gaengh longx lorqc, za'gengh zengh kouv nyei nor, daux gaux weic deix daux goiv. Wuov mba'hnoi duqv zipv fienx Zanc Wangc fin-saeng nyei dorn wuov, mbuo haiz deix fienx nyei fai lorqc cie wuov? Laah, Zanc Wangc nyei dorn duqv haiz deix fienx nyei, mv baac ih zanc naaiv se ndau wuov duqv daaih paaix liuz lunh jienv, mv baac ndau wuov buatc ga'nyiec nor se longx deix, mv baac ninh daaih gorngv nziex gu'nyuoz haiz benx haaix nyungc fai gaengh hiuv nor, se mingh lorz bangc ndie-sai, lorz ndie-sai nyei. Mv baac haiz gorngv duqv cuotv daaih nzuonx biauv daaih oc. Nzuonx biauv daaih yiem biauv, wuov hnangv gorngv maaih maanc longx jienv mingh laaix, mv baac tov daux gaux weic deix maah. Hnangv naaiv nor, naaiv setv mueiz norm ziangh hoc maah, ih muonz yie dorh mbuo daux gaux guoqv naaiv norm ziangh hoc yaac daux gaux weic, daux goiv, daux gaux weic Zanc Wangc fin-saeng nyei dorn oc. Hnangv naaiv nor mbuo ganh hnyouv daux gaux oc. Laah, jangx deix dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv. Yietc dauh mv baac maaih baengc kouv nyei, tov Tin-Hungh dengx deix dorh liuz lakv. Guv liemh fin-saeng. Tov fin-saeng jaax ih dauh naaiv, yie mv duqv naaic ninh mbuo, mv baac yie mv gorngv mbuox liuz, gorngv deix baengc maaih ih dauh mienh tov daux gaux weic ninh mbuo benx ninh mbuo cancer lorqc, liuz daux gaux weic ninh mbuo yiem Meiv Guoqv aqv. Hnangv naaiv nor mbuo gengh jangx taux oc, deix mienh muoz buangh zuqc baengc nyei jauv camv nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc, daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz, dongh mangc duqv buatc yie mbuo, yaac muangx duqv haiz yie mbuo nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo cingx daaih jouh meih, kaux meih, yaac hnamv haic yie mbuo nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi yie mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev, yiem naaiv norm lungh ndiev dongh zuqc zuiz hoic jienv yie mbuo, dongh naaiv norm baamh gen zuqc zioux nyei baamh gen, dongh yie mbuo zuqc buangh nyei kouv naanc. Ziex nyungc yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen zuqc buangh nyei kouv naanc, mv gunv baengc tongx fai buangh zuqc nyei sic fai la'nyauv nyei sic fai, ziex nyungc zoux bun yie mbuo gengh haiz kouv haic. Yie mbuo zungv ziex dauh zungv taaih diev mv duqv, ziex dauh zungv buangh zuqc seix haic nyei jauv, hnangv buangh baengc tongx fai buangh la'nyauv nyei sic fai. Mv baac Ziouv aac, weic yie mbuo maaih meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo qaqv, zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux yie mbuo ndau kaux dorngx. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm baamh gen se dangh baav nyei qangx, yiem dangh baav nyei ziangh hoc, yie mbuo buangh nyei sic yaac mv zeiz yietc liuz buangh, buangh dangh baav yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Mv baac dongh yie mbuo maaih lamh hnamv jiex, yie mbuo maaih lamh kaux jiex, dongh yie mbuo bun taux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh laengz ziangx, mbenc ziangx yietc norm guoqv bun taux yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se wuov tin-dorngh guoqv, dongh yie mbuo norm dorngx mv zuqc mun, mv zuqc daic, mv zuqc kouv, mv zuqc nyiemv aqv. Yietc liuz yie mbuo njien-youh orn-lorqc se yie mbuo tin-dorngh guoqv. Yietc zungv sienx meih nyei mienh, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz nyei mienh, yie mbuo maaih lamh kaux meih, maaih lamh hnamv yiem meih. Mv baac Ziouv aac, dongh yie mbuo yiem naaiv norm baamh gen, yie mbuo benx meih nyei mienh, yie mbuo buangh naaiv deix kouv naanc nyei ziangh hoc, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh tipv qaqv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, bun mbuo haih laamx duqv jiex naaiv deix kouv naanc fai haih laamx duqv jiex naaiv deix baengc tong, haih laamx duqv jiex naaiv deix mun, haih laamx duqv jiex naaiv deix nzauh kouv nyei ziangh hoc. Ziouv, Ziouv, hnangv ih zanc yie mbuo buangh zuqc daux gaux, haiz zipv fienx daux goiv dongh ninh maaih qangx yaac ndorpc jauv, zuqc zorqv ninh buoz wuonh nauv mingh. Ziouv, Ziouv, ninh mun nyei, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ndie-sai maaih qaqv maaih cong-mengh, dongh tengx ninh zorc, tengx ninh zorqv hui daaih nanv ngaengc, goux beu jienv ninh buoz. Ziouv, laengz zingh mv gunv ndie-sai dongh ninh mbuo haih paaix, mv baac Ziouv Tin-Hungh zeix yie mbuo baamh mienh daaih orv ziangh orv naaic se Tin-Hungh ganh zeix yie mbuo baamh mienh mbungv nauv, mbungv ziangh mbungv, Tin-Hungh ganh zeix ziangx yie mbuo nyei baamh mienh nyei sin zaangc, yie mbuo ganh haih aengx daux jaax, aengx haih longx nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv da'goiv oc, haih longc jienv faaux. Jangx taux Zanh Muangx fin-saeng nyei dorn dongh duqv ndorpc qiex wuov, yaac duqv zipv fienx daaih, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv longx faaux. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh aengx tengx jienv dorh jienv dongh paaix liuz nyei haih longx, gunv gu'nyuoz fai ga'nyiec fai dongh paaix nyei dorngx haih longx jienv faaux. Ziouv, fih hnangv nyei yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei yietc dauh dorc, dorh liuz lakv, ninh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac Ziouv, mv baac dongh ninh buangh nyei baengc tongx, buangh nyei kouv naanc, Ziouv aac Ziouv, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh oc, sung meih buoz korv-lienh. Se gorngv yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv haic dorh liuz lakv, yie mbuo yaac hnamv dorh liuz lakv, yie mbuo yaac oix korv-lienh ninh. Yie mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tov Tin-Hungh ganh haih bun ninh haih maaih qaqv da'yietv, ninh haih maaih qaqv diev duqv hingh, liuz haih goux jienv ninh sienx fim, dorh jienv ninh, bun ninh ganh longx Ziouv Tin-Hungh. Gunv maaih ziex nzunc dongh ninh kouv nyei, baengc tongx kouv nyei, baengc tongx noic mv duqv longx, mv baac dongh ninh yietc nyungc dongh ninh maaih nyungc dongh ninh maaih sienx fim Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh naaiv nyungc jangx, naaiv nyungc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih aengx nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, jangx taux Ziouv Tin-Hungh gauh camv faaux. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx dorh liuz lakv, korv-lienh ninh, zorc ninh, ninh baengc tongx mangc gaax haih lorz duqv buatc gorn-baengx daaih, weic haih zorc duqv buatc, zorc duqv longx ninh nyei naaiv norm baengc nyei gorn-baengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo aengx jangx taux i dauh dorc, dongh i dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo yiem Meiv Guoqv, Ziouv aac, dongh yie mbuo mv duqv gorngv mbuox cuotv, mv baac Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo tov meih ganh tengx oc, tov meih ganh korv-lienh, tov meih ganh jangx taux naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei baengc tongx yiem ninh mbuo sin, benx zuqc ma'lengh naaiv fai, Ziouv aac Ziouv, mv gunv yiem haaix norm dorngx, Ziouv aac Ziouv, yie mbuo kaux Tin-Hungh nyei en, yie mbuo tov meih ganh, yie mbuo baamh mienh nyei eix, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo nyei muoz-doic buangh nyei baengc tongx, yie mbuo zungv hnamv taux, yie mbuo zungv korv-lienh taux, yie mbuo zungv oix tov Ziouv Tin-Hungh tengx zorc naaiv deix baengc tongx, zorc nqoi naaiv deix baengc tongx, Ziouv aac Ziouv. Mv baac yiem nyungc-nyungc yie mbuo yaac fungx yiem Tin-Hungh m'zangc orv, hnangv Ziouv Yesu daux gaux nyei waac. Se gorngv benx mingh duqv, tov Tin-Hungh ganh zorc naaiv norm zaanv tuix mingh. Ziouv, se gorngv benx mingh duqv, yie mbuo tov Tin-Hungh ganh zorqv naaiv deix baengc cuotv ninh mbuo sin mingh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo kaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh naaiv deix gorx-youz dorh muoz oc. Mv gunv ninh mbuo nyei baengc tongx longx fai mv longx, mv baac yietc nyungc bun ninh mbuo maaih sienx fim, maaih lamh bangc, maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh aengx ceix fuqv bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mv gunv dongh maaih deix ninh mbuo buangh baengc tongx fai buangh kouv naanc fai yiem hmuangv doic, yiem lorz nyanc lorz hopv nyei jauv fai, yie mbuo tov zorqv naaiv deix yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz fungx yiem Tin-Hungh m'zangc orv, Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem. Mv gunv dongh mbuo njien-youh nyei ziangh hoc, ninh mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo jatv nyei ziangh hoc, fai ninh mbuo nyiemv wuom-mueic liouc cuotv hnangv Ye^le^mi nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac caux ninh mbuo yiem. Ziouv, Ziouv, tov meih ganh orn hnyouv dauh dauh caux dauh dauh dongh yiem, borh ninh mbuo, goux ninh mbuo. Yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng, mv gunv nyei fuqv fin-saeng, ga'liem fin-saeng, gorqv-kaeqv ninh zuqc zoux gong camv nyei yiem naaiv dienx taaih. Ziouv, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh bun qaqv bun cong-mengh oix zuqc liuc leiz naaiv deix norm leiz-baaix maaih 22 fingx nyei tov meih ganh yaac bun qaqv bun cong-mengh bun naaiv norm wuic haih jiex mingh duqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, Ziouv, yie mbuo zorc dauh dauh nyei maengc fungx yiem Tin-Hungh m'zangc orv, goux beu dorh jienv aengx bun yie mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem deix norm leiz-baaix. Yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nyei janx yiem Meiv Guoqv daaih heuc daaih, janx yiem Meiv Guoqv heuc daaih. Se laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh lai caux jienv gu'lienh fin-saeng oc. Ih muonz laaih hnamv daaih dieh norm leiz-baaix nor mbuo zuqc hitv kuonx beiv, weic zuqc dieh norm leiz-baaix wuov muonz nor mbuo se jienv wuov wuic, domh muonz naaic maaih wuov benx mbu'ndongx nyei hnoi nyei wuic nor maaih benx zuqc daux gaux muonz longc jienv nyei. Liuz nor mbuo mv haih cuotv dienx taaih laaix caux yie nor tov mbuo mienh duqv hiuv dangh oc. Liuz nor njang ndorm mbuo hnamv daaih mbuo dangh mbuo fin-saeng mbuo duqv buangh nduoh norm ziangh hoc fai? Se gorngv fin-saeng daaih duqv nor duqv taux buangh nduoh norm ziangh hoc, njang ndorm buangh doic oc mienh muoz. Nor gorqv-kaeqv ei naaic nor, liemh jienv leiz-baaix hmz leiz-baaix luoqc orqc, dinh norm leiz-baaix daaih ih hnoi zungv haih duqv buangh orqc. Leiz-baaix hmz leiz-baaix luoqc duqv buangh. Nor njang ndorm aengx buangh doic oc mienh muoz. Nor, nor mbuo yietc zungv bye bye mienh muoz, laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, caux jienv yiem naaiv maaih 97 laanh nyei naaiv, laengz zingh.